Baik masuk aman kota. Sudah mulai. Terus sungguh-sungguh tua muna pinapernega tua-tua anak di masa ni mulu ni na tua-tua hata-hata na rin kan dokar warseno hata si paimot dan narok hata narurang sisian na tua-tua anak ni di parkolhan ni na tua-tua dapat hidup ulaun masih portilion saunari dalam masa dalam suasana tahun baru nakte tanggal 7 alai taingom ma di halalau ni na tua-tua sada Januari 2010 masih dapat lagi menikmati rasanya tahun baru biarpun beberapa jam. Jadi di bagasan ini ikut di bagasan Lasmiro haluhal unang maingon Lasrohamuna habis wari masuk ya munang kami berkasih murah tadi gabil jalur main di haroro namion nunga usul kamuna macalo kahatan daw ni tinggal do ata aga pasu-pasu jila nunga marliat-liat jila kamuna kahatan nauli do hata na tinggal do hata pasu nani pasahat ni ula-ula muna mulai siyang bijang sa toru kasudi matahe na makaholog na muna kusunguli ng kara dito sa muna jadi yun di pangilog kami ito muna asahingot ka muna diata nauli do diata na tingkat do tatapasu nani pasahan niya kausulog muna do sudi matahe akan na makaholog yang jadi ala na mamertiki kita de jadi doon namin ma songon idok ida juga asa bakot na madundong main na pilo-pilo na jagar lao masih kamu nalungun seroma ko amuna na jagar tujuluan niya do matuto firma poki bahul pasaloma sa firma to di muna tujuluan niya rio juma na pagumuha di amuna matuto jadi nuay pe Papor nama tu amuna hataon asadap ngomse semua hidup dua ay berjulak-julak mainna berjulak-julak sebadu Dio julak-julak ni pinamasuk ma duda-duda hata nauli do hata nadengkat do hata pasu na pinasa ni ula-ula muna do sudi mo tahe kana makole ngamuna apu amuma martongan ijau so lima siap kami horong di ula-ula do tulang muna markasagala muliati ma alamang kritik tamahay ta parjolo madok mauliate tu amat debata siala asi doho dengan nibasana tama ulaota di bagasa sedarion sonang so haribo-ribuan dia materaja dohot inata sori para namoraboru hamesian boru ni hasuhutonon madok maulate godang tu pasa rohanami di siala pabai muna tu hami
hami hasuhutan na paridikyon dohot dilihat kamu kepikiran naul nadenggan maniroi hami terlumai hulu-hula nami paridikyon boy dengan salut na ulot tadi bagas do upang kiralahu kami dengan ibasa muna pangalahu muna tuhami tumasay leket ulot tadi bagas sadarion makilala do kami raja nami yang go parangin nami marado kamu saluh na tarlumoy metodong sahuta dang adong dobe terbaik kami nahuli na dengan tuhamuna sahulut na amat daraja dohot inat tasoribada alayala holong nasit di batama di pasahata butuh kami ang giat ma raja nami dohot inat tasoribada sailam di tabaya mata beat di batama di hamuna hai pasan di perdaing yang pertodion tarlumoy ma pasamotan akka nahuli na dengani soni majo saat hamoleton nami tu dong sahutan ing nami bertikon tarlumoy ma tu amat daraja dohot inat tasoribada soni manang hula-hula nami tulang nami bona tulang bona niari ni hula-hula nami on raja nami takas do huzalo hami akan nauli na dengan nabi natu panguna paridikyon ima di pasar matuan ni si matuakon takas do hubilangi hami jala jujur do rotu tongan ibagason sai dilek kamu do kapuda tu hami siana karena usalfu ala yang go papen nami raja nami datung manong maning naaha pangalahon nami marado po kamu salhu na hula-hula nami tarlumoy ma hula-hula ko dito man oleh ati gudang tugamu salhuna akamat taraja ina tusuribada nang laliat nalulu perjulur kun nami do mada mulai tuatai isiala pangering-ring na sian na memukan sugut satu na mengunjungi ima di kasar modon ni natuto namyo tong dilihat hai pason na kasih ako perjulu tong dokon nami mula dero kami turong sahutan ni natuto namyo nang dot akka STM amang raja kami masuk baro tuamu salhuna di siala paneramunan naki tuhai bona sugut kami dagang ruang kami naik kosongonon dengan di ulun nami naki gue di batu pahamu amang natutuan inang raja inang suribada orang kata mulai ada rukun nami tuhamu rumah sahutan yang harang binami dan di tahun nang tuesday setuhak tamadulamu akka pasu-pasu orang hata mulai ada nabu itar besar kami tuhamu rumah sahutan nami nang kakak STM nang serhukma nah ulan hata mulai ada nabu itar pasat kami dia pada dikyon mardopuk kamu selalu dah udah nami lasma rohani hula-hula nami songonima hata pangapun sekai burasu buntima martong mulai ada nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki na mangolu ikom mate asa tumlinggan susay na kondo malake dagi kondo malake jai kondo malake asa sugut bangkiti tuhasanga pornai asa sugut bangkiti martangi yang mahita marhiti-hiti guar ni di bata ama dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guar ni todi porbadia au duhai hiot dot hanguluan ni na Tuhan Yesus na mangulu do ganuk na porsea diau
atik pe mate iban jalan mate bibana rodi saliling-liling na amin marta nung ngarilan ko anak mo Tuhan Yesus tua mate yang ala di dosa nami dibangun hudo ibana asa daputan hati kurang doa habolua kami anang dijoho ina namion patugu hapor siang jala pabengin rohanami makirim diangoluan na sora sudah saya tadi rohanami tuhong ay hodo si pangapul jala hodo haporusan nami naman sigatung tu hodo kami saat rodi haso sudah di pohal nami mendapoton debataku asa di lambung na au asa di lambung na di paso-paso Tuhan debata mahok laruar do lambung olak niot rodi sadele gileleng na amin. pamatakon sian tanomano bahenon ni Tuhaku haleluya haleluya suang mangolu bahenon ni Tuhaku haleluya haleluya ale basaria pur sukanggang siantano do parmulan daging mula mega bitano alay ko di bata do Yesus Kristus na baron ko siya bisa do berbadiya na magbubuo ng mga nasusunod di man ang mga ramon di ko takip may marong ay magbubuan wag ka naman sa lusuan lolo pinaponi ay na magbubuan sila agka dan bersejarah. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus.
bata ama. Dohot persoran itu di porbadia man. Mangaramuti ho pro di saleleng-leng. Amin. Daga sumaret kita. Biarong si pasamaron di Bible Institute.